Sajeroning nyaga kelestarian palemahan, akéh pamargi sané prasida kaambil. Ring pangupaya punika, kawéntenan prajuru désa majanten dahat mabuat. Pararem désa sané kakaryanin mangda ngutamayang karajekan budaya saha kelestarian palemahan. Kaluihan palemahan yéning kapidabdabin becik majanten jagi prasida mawasana becik majeng ékonomi Bali. Camat Kerambitan I Gedé Sukanada maosang, kasumekenan kayun ri sajeroning nitenin kelestarian palemahan saha kabudayaan Bali saking prajuru désa dahat mabuat. Pangupaya saking prajuru désa antuk makarya pararem désa sakadi indik pakasiar mangda nénten ngutang luu plastik ring tukad, nunas kawéntenan alih fungsi lahan, dahat mabuat kawéntenané. Yéning kelestarian palemahan setata katitenin becik, sampun majanten jagi mawasana becik majeng kasukertan krama. Yang kedua dari desa adat, dengan juga regulasi dan penekanan sosialisasi kita, baik terhadap masalah pararem-pararem yang berkaitan dengan lingkungan, di mana salah satunya itu tidak boleh menembak, menyaingi burung, dan mancing, nyetrum khususnya, dan juga terkait dengan sampah yang di aliran sungai. Sehingga betul-betul bisa menjadi komitmen baru di samping para pekaseh yang ada di Subak ini betul-betul mendukung untuk kegiatan ini. Terus di areal Jalan Subak itu belum ada rumah-rumah dan memang kita tekankan tidak ada perumahan. Palemahan désa taler prasida kalimbakang dados wisata berbasis alam sané prasida katanjang majeng wisatawan. Inggihan marupa kaluihan pakantenan carik, tukad wiadin sané tiosan. Tiosan ring kabudayaan, wisatawan taler kadaut antuk kaluihan palemahan Bali sané kantun asri. Desak Aryani.